Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesu Kristo. Adi na kita hikatuluan kag duha na Domingo han katuigan. Ako'y Sister Mary Jan Sakay, ha Franciscan Handmaids of the Lord. Parahan niya na nga gospel power, hawaray-waray. Nasiring hi Jesus, sugad an ginhadian han langit hinapulo nga mga kadaragan-an, nga nagdarahan ira mga suga, ngan linakat pagtapu han karaslon nga lalaki. Lorong-lorong an lima haira, ngan tuhay an lain nga lima. Didahan pagkuhan mga lorong-lorong han ira mga suga. Waray nira igupod an lana, kundi nagdaraan mga tuhay hin mga surudlan hinlana para han ira mga suga. Tungod kay nalangan man ang karaslon nga lalaki, nagkapipiraw hira nga nangaturog nala. Han katut nga nahan gabi, may ada naguliat. Kita adaw, aadina ang karaslon nga lalaki, kadi kamo ngan tapuahiya. Niyan, nagkabuhat ang nga tanan nga mga kadaragan-an, ngan ira ginandam an ira mga suga. Ginsiringhan mga lorong-lorong ang mga tuhay. Tagigad kamihan iyulana kay mapaparong an amon mga suga. Kundi nagbatunan mga tuhay, dire kami, kay bangin waray umigo para haamon ngan para haiyo. Kadtulugod kamo ha mga tindahan ngan palit kamuhin para haiyo. Hantilakat na hiraba si pumalithin lana, inulpot an karaslon nga lalaki, ngan adton mga nag-andam, inupod haiya ngadtuhan kumbete. Niyan, ginsadhan an purtahan. Katapos nangulpot an iba nga mga kadaraganan nga nagsiring. Ginoo, Ginoo, buksigad an purtahan para haamon. Kundi nagsiring hiya ha pagbaton. Matuod gud ini, susumatan ta kamo, diri ako nakilala ha iyo. Sanglit, pag-ikmat kamo, kay diri kamo nasabot han adlaw utak na han iya pag-abot. Diin hi Jesus nagdugang hakatapusan han parabola, an panawagan nga magpabilin nga nagmamata. An parabola nagsusumat parti hanapulo nga mga berhen, an may aram ngan an tuso. Nanhinga turog tungod nga an karaslon nga lalaki na atrasar. An mensahe nga ginpapaabot han parabola, hindiin kita giniimbitar para mayda kita mahibaruan. An kinaadman parehas hadton mga regalo nga tikang ha Dios. Diri la ginhahatag para hadton kaupayan han nakakarawat para han kadaman paghihinga upay. An aram han lima nga mga berhen nagpapakita nga andam hira kunano an mahihitabo ngan andam hira. Sanglit, may dahira balon nga mantika o asiti. Sanglit kun waray hira gumawi han regalo han kinaadman para han kaupayan nga diin ira gintutduan ang mga tuso para makag-andam o reserba nga mantika o aseti, mientras tanto nga may da pa oras. Sanglit, imbis nga angay unta ginbuhat han mga may daaram nga birhen, ira ginamit ang tama nga oras han paghulat han karaslon. Kundi balikadan ginbuhat han mga tuso nga birhen, nagpina nga turog lugod. Tungod hini, an may daaram tinagan hira tama nga panmurubuot. Pero para lahaira nga diri kaupayan para han kadaman. An panawagan ni Jesus nga magpabilin nga nagmamata ngan ginaaghat kita para hadto nagbasa hini nga parabola. Tinatagan kita nga maupay ang pagkatapos sa istorya, nga diin ang napulo nga mga berhen, makabunyog han karaslon, ngadto han bangketi han kasal. Ginoo Jesus, pahinumduma kami kung nahihingalimot kami hiton amon ginbubuhat.
para kami magpabilin nga gintungdan han amon mga kabugtuan. Amen.